Опера да балет академическӧй театрын пансис Ольга Сосновская призъяс вылӧ сьылысьяслӧн конкурс. Воссис сійӧ традиция серти нин лауреат да жюрилӧн концертӧн. Петкӧдчысьяс пӧвстын ыджыд да Мариинскӧй, мукӧд регионъясысь театръяс. 30 во чӧж нин конкурс отсалӧ восьтыны сьылӧмын выль нимъяс. С этого конкурса многие начинают и идут уже, скажем так, строят свою карьеру до самого конца. И этот конкурс гордится многими певцами, которые сейчас поют в зарубежных театрах и в наших российских театрах на самых главных сценах. Конкурслӧн гран-при медся ичӧт босьтысь Виктор Скоробродов. 2020-ӧд воын сылӧн петкӧдчӧм ёна воис сьӧлӧм вылас жюрилы, а сэки сылы вӧлі сӧмын 10 арӧс. Я каждый день пою в хоре, занимаюсь музлитературой, уроки сольфеджио, вся жизнь кипит, вот так можно сказать. Приглашают на разные сцены Москвы, приглашают вот на гастроли в разные города. Вот большая честь мне побывать в этом городе, в этой атмосфере, выступить в этом зале. Большое я благодарна этому конкурсу. Тайӧ вежонӧ юркарса сценаясын мунасны концертъяс, мастер-класс да кывзӧмъяс. Жюриын сьылӧмын нималана йӧз. Гала-концерт, лауреатъясӧс наградитӧм да конкурс кыпыда восьтӧм мунас ноябрь 4-ӧд лунӧ.